Ingukethia o kairi, mutegeri wa Weru TV. Iji ntuku ingi injega iria Mwathani Murungu atwete, atutethia na atwathirie mwiri, na twethirwa kinya twina gikeno gikingi ndene ya nkoro cietu. Ntuku ya narua ingukwendera mantu jamega, jena kitharimo, twite kuua ruteto rwa Mwathani Murungu. Ndienda tucia ruteto rwa Mwathani Murungu, kana twaranie ruteto rwa Mwathani Murungu iguru ria uguaa kana kurega kuguaa. Icio nteto iria nkwenda twaranie nacio na Mwathani Murungu omba gututharima na kinya akuthithia mantu jamega uri o au TV-ine eku untegerete kana utegerete Weru TV. Ndiuga, ithwa wi tayari no kunua matu jaku, Mwathani Murungu aranie na ugwe, na ingwitikia mantu jonthe jakaa jamega ndene ya uturo bwaku. Ndienda kuthoma iukune ria Jeremiah, Jeremia 1, kwambiria mustari jwa 4 mwanka mustari jwa 10. Na nkathoma, na guthikiria na makini, na Mwathani Murungu agakutharima. Ruteto rwa Mwathani ruracoka rurambijirira rurauga atiri, "O mbere ntirakuumbira kiu, ni ndakwiji, na mbere utirauma kiu, ni ndakutheretie, ndirakwethia kiroria wita kuroreria antu ba migongo." Nirio ndacokere, ndirauga atiri, "Ai, Mwathani Murungu, raithiria ni ntiumbaga kwaria, niuntu ni ndi mwana munyi." 7. Indi Mwathani we arambira atiri, "Tiga kuuga ati ni ndi mwana munyi, amu gwe ugeetaga kiri o muntu uria ngagutuma kiri we, na o ruteto ruria ngutua gukwathaga, nou ukaaragia." Mustari jwa 8 ukauga atiri, "Ukorokira mothiu ja antu bau, nikwithirwa ni ngakaraga amwe naagwe nkwonokagie, niuntu Mwathani augite." Indi iu Mwathani aratamburukia njara yaawe, arandingithia kanyua gaakwa. Mwathani nawe arambira, "Raithiria ndigwikira nteto ciakwa kanyuene gaaku, naagwe ona naarua iji ni ndigugwika iguru ria migongo na iguru ria monene ja mithemba, utue gukaraga na utue gukuuraga na kutharia na kwinyangia na gukwikania wakage na ukaanda." Nkathoma iukune riu ringi ria Isaya 43, kwambiria mwanka mustari jwa 4. Indi nandi Mwathani augite atiri, "We uria wakuumbire, igwe Jakubu, o we uu wakuumbire, gwe Israeli, ugakira, nikwithwa ningukuurite, na ningwitite na riitwa riaaku, gwe uri waakwa. Indi riria ugeetiira nduujine iria nyingi, ni ngakara amwe naagwe, na weetiira nduujine cia miuro, itigaukondoria. Kinya ugeetiira mwankine, utia, rumuri rwa mwanki rugagucuna. Nikwithirwa ni ni Mwathani Murungu waaku, uria Mutheru wa Israeli, Mwonokia waaku. Ninenkanirite Misri iye gintu gia gukuuraga, na ndarekereria Ethiopia na Seba niuntu bwaku, niuntu bwa uria gwe uri wa goro. Muthikira, thikira bwega antu au uu. Bibilia iriuga bwega, ugwe uri wa goro methone ja Mwathani Murungu, no mwikire methone ja Mwathani Murungu, na akacoka agakwira, "Nakwendete." Untu buu nkarekeria antu niuntu bwaku, na kirindi kia migongo ngakinenkana niuntu bwa mwoyo jwaku. Na turombe. Baba umwega na umutheru, ndene riitwa ria Jesu Kristo, ngucokere nkatho niuntu bwa ruteto rwaku ruria ndathoma mbere ya aana baku, muthamaki umwega, baria bathikirite Weru TV thaa ici, na ni Kristo mwega. Mbitite kwaria kiugo giaku iguru ria Mwathani Murungu, ndaromba ukabatharime. Mwathani Murungu, ukatethia nkoro ciao, ukaboria na ukabathaure guntu kunthe kuria batheki, Mwathani o Kenya na Kenya. Mwathani Murungu, bae umenyo bwa kugwata nteto ici na njira ingi ya mwanya, Mwathani o kiao. Ibwega Mwathani Murungu, nontu nwaritie nabo kuuma kiambiriria, ibaunjiritwe ni antu babaingi, Mwathani o kiao, na kinya baigitwe ruteto ruu ki antu babaingi, Mwathani o kiao. Indi Mwathani Murungu, ntuku iji ya naarua, Murungu o kiao, ndaromba ruteto ruru rukethwe ruri ruteto rwa kugarura nkoro ciao, rwi rwa kworia nkoro ciao na rwa ubatethia uturone bwao bunthe, Mwathani o kenya na kenya. Ibwega Jesu nontu wite kwarania nabo, na ukiaria nabo, nabo Mwathani o kiao kinya uni ningwa Mwathani Murungu, ukantharima na ukaria na uni Mwathani umwega. Ndaromba jaja makainda ritwa Jesu Kristo, ndaromba na ndacokia nkatho. Mariitwa jakwa ni untegete, mbitawa Reverend James Kinyua wa kanisa ya Kenya Assemblies of God kana KAG, kuntu kuria Kathera. Nkugwete ugeni ntuku ena rukenda umba kwigua ruteto rwa Mwathani Murungu rukutharima. Narua ndenda kwaria mantu ja uguaa kana kurega gukira. Bibilia au ndathoma ndene ibuku ria Jeremia 1 kwambiria murango jwa 4, iriaria nteto cia nthumba ya Mwathani Murungu iria itawa Jeremaya. Bibilia iriuga bwega Jeremaya o mbere aciarwa, Murungu namuthurite na namutheretie aa kiroria kia migongo yonthe. Bibilia ikauga bwega ruteto rwa Mwathani Murungu ruracoka rurambijirira rurauga atiri, o mbere ntira kuumbira kiu kia nyakwe, indakwiji. Mbere utirauma kiu kia nyakwe, indakutheretie. Ndakwethia kiroria kia migongo yonthe. Naye Jeremia aracokia arauga atiri, Mwathani Murungu, thikira mustari juju jwa 6, nirio ndacokere ndirakwethia kiroria gwita kuroriria antu ba migongo. Nario ndacokere ndirauga atiri, ai, Mwathani Murungu, raithiria ni ntiumbaga kwaria. Bibilia iriuga bwega ikauga riria Jeremaya Murungu aranirie nwe, na acokere araigua kaju kau na araigua Murungu uria umwira. Indi after kwigua Murungu, Jeremaya arambiria kwaria na Mwathani Murungu, araitega we arambiria kwimena ndene yawe niuntu bwa mukarire juria akarite. Araitega araimena niuntu bwa wana buria mbuga ari nabu. Bibilia ikauga bwega ikauga atiri, Jeremaya araria na Mwathani Murungu aramwira atiri, Murungu, uni ntiumbaga kwaria. Ndirauga ari, ai Mwathani Murungu, raithiria ni ntiumbaga kwaria. Ni antu babaingi baturite uturo bwa kwimena. Ni antu babaingi baturite uturo bwa kwirega. Ni antu babaingi baturite uturo bwa gutega, bakona mantu jaria bathugane kuthithia, batiumba niuntu bwa mukarire jwao, kana niuntu bwa mukarire jwa family yao, kana niuntu bwa mukarire jwa area yao iria bakaraga. Bibilia ikauga bwega atiri, Murungu arera Jeremaya atiri, Jeremia, tiga gwitetera, tiga kuuga ugwe uri kigua, tiga kuuga ugwe uri mwana utiumbaga kwaria. Indi nontu nini ndakwiji mbere utirauma kiu kia nyakwe, nontu nini ndagwitite na ndirakwethia kiroria kia migongo yonthe, nontu nini ndagwitite na ndakuthuura, umba gwita o nthiguru yonthe kwaria nteto ciakwa. Tiga gukira ndene nkoro eku, tiga kwirega ndene nkoro eku. Uuni ndi Mwathani Murungu, nteto iria ugete kwaria, nini ningwa ngekira nteto ndene kanyua gaku. Ndienda ukwira atiri gwe, mutegeri wa Weru TV, ndienda ukwira atiri, womba kwithirwa kwi mantu utegete wona utijomba, watega wona ugwe, ugatega ukona ugwe utina mbeca cia kuumba untu buria. Na Mwathani Murungu nakutharimirite untu bubu, kirundu kia ugua kigagwikira ugua, mwanka ukona utiumba. Ni antu babaingi bakarite nthiguru bethugania gwita biashara inyingi mono, kana nukarite nthiguru wathugania kinya kurithia ng'ombe ciaku injega mono ciumba gutethia. Indi waitega na utega kuthiuruka gwaku kana nyuma eku kana mbere eku, ugatega ukaimena na ukona ugwe utiumba kuthithia untu bwiku kana bwiku. Womba kwithirwa utura urimitie, for example, ukarimia majanine, bangi bageta kugura kagoto, bangi bageta gwita marandine, bangi bageta kinya kugwata ngari na kubokera ngari. Ugatega ukona joka ugwe utiu umba kwithithiria ndene ya life eku. Ndienda ukwira atiri, tiga kwirega. Cinenkane ki Mwathani Murungu, no tigane na ugua. Nontu riria Jeremaya aigirue ugua, Bibilia iriuga bwega atiri, riria aigirue ugua, naambirie gwiteta ki Mwathani Murungu. Na no uu gukinyite kinya naarua turi, antu bamwe betu uturone bwao bagia ugua. Ugua buria bukabonia batibatere gutura. Ugua buria bukabonia batibatere kuendelea na maisha. Bakambiria kuthugania kinya kunywa mandawa ja kulevya. Bangi batonya mantune ja nchobi, bangi batonya mantune ja unyui bwa bangi, bangi baitonyithia kinya ki immorality. Mwathani Murungu ekwira tigana na ugua, nontu matunda ja ugua jaretaga kithirikiro giki, kana jaretaga muthiro, kana jwa kuthiria uturo bwaku kana uthukia uturo bwaku. Bibilia ikauga bwega, Murungu arera Jeremia aramwira atiri, "Jeremia, na ukunde nkwirite wite, nteto iria cionthe ukaria, iuni ngekira kanyuene gaku, nontu nini ndakwiji mbere kinya nyakwa kumenya." Narua ndenda kwira atiri, mutegeri wetu, ndikwira bwega atiri, Mwathani Murungu ki mantu jonthe jaria utega ukona utijomba, Mwathani Murungu nakubangirite na naijure jagakara ndene ya uturo bwaku. Haria twathoma ibuku ria Isaya 43, Bibilia iruga bwega, Murungu araria na muntu weta Jakubu, aramwira, "Jakubu, iuni ndagwitire na riitwa riaku. Iuni ndakutheririe Jakubu, ukarokira ndene ya uturo bwaku, kinya ugetira rujine runene rutigaukondoria, kinya ugetira gatigati ka mwanki, mwanki jutigwithia, kana ndumuri cia mwanki itigucuna." Narua nagwe utegete TV iji ntuku ya narua, ndikwira, kinya wetira guntu kuna kwiku kana gwiku gukuumu kana guriku, Mwathani Murungu e rutere rwaku ukarokira. Nontu Bibilia nitwitanaga igatwira atiri, kinya igiita ria muthia, igua bitiona mwoyo, na bikainganirua oome, na kuru, na kurira, na gukabakaba maigo. Nagwe ndenda ukwira atiri, mwendwa wakwa, kethira nukumbigua na nunthikirite bwega, gwata nteto iji no ciikire ndene ya nkoro eku, gwata nteto iji cithire ci weru bwaku bwa gutongaira ndene ya uturo bwaku bunthe, nontu ugua bwomba gutuma life yeku yonthe ikathuka kana uturo bwaku bunthe bukathuka. Ugua bwomba utuma kinya nja eku ikatharuka. Ugua bwomba utuma kinya kanisa eku gwe pastor ikareta thina, ikaremwa kwenderea. Ugua bwomba utuma gwe kinya kitharimo kiria giaku kirejite kiura. Ndenda ukwira ukorokira. Kinya ukatirima na changamoto iriku kana iriku, mirimo itwiji changamoto, itwiji ithina indito mono, ke kwaga mbeca itwiji kwinyirika gukunene mono, kinya kwaga thiri nja ikwinyirika gukunene mono, na juu na juju mwanki juria ugakurukira gatigati kaju. Indi Bibilia ikauga atiri, Murungu arera Jakubu, wakurukira mwankine jutikwithia. Ndumuri cia mwanki itigucuna. Kinya ugakurukira mantune jeku kana jeku ja ukwinyiria, ukarorira na ukarokira mwendwa. Wina Mwathani Murungu agautethia ki mantu jai jonthe. Wina Mwathani Murungu agagwitita gatigati ka mithangiko eku. Itikumakania uria utumirite mbeca ciaku cibitari. Itikumakania uria utumirite mbeca ciaku ugitochwa utethio utitetheke. Coka ki Mwathani Murungu, nontu ugua no bumba utuma bugakwa ni wite, ugachua utethio kiri antu baba batina utethio bwaku. Bibilia ikauga bwega, ikauga atiri, no mustari jwa 4 Isaya ikauga uju, ikauga, "Mwathani Murungu nakwendete." Igacoka ikauga, "Ugwe uruogoro." Kwou utibati kwimena mono, ubati gwitagaga na situation iu na uturo buu bwaku uturite. Womba kwithwa kinya uti nguo cia kung'ana, womba kwithwa kinya utina into bibingi, womba kwithwa utina mbeca, indi o uu ukari, Mwathani Murungu arikwira, "Uni inkwendete." Ari gutega akambiria gukenakena ari iguru kuringana na muturire jwaku juria uturite. Womba kwithwa utura ukiona wonje bwaku, Mwathani Murungu ekwira amwe na wonje buu bwaku, "Uni nkwendete." Ukarokira, agacoka agakwira, "O uu ukari, itikumakania antu bakwona wi gitumumu, itikumakania antu bakwona wi nkia, itikumakania antu bakwona uu wi mbi, kana uria bakwonaga." Bibilia irikwira ugu Murungu ekwira, o ja uria era Jakubu, ekwira nagwe uruogoro mono. Haleluya! Na agacoka agakwira atiri, "Uguo urwa gutiwa, no mwikire." Akendire akauga atiri, "Itikumakania mantu jau jonthe ukakurukira, itikumakania mantu jau jonthe ukona, itikumakania thina icio cionthe ukona ndene uturo bwaku." Bibilia iriuga bwega, Murungu agaita Kusi na Seba niuntu bwaku, bae utethio bwaku. Haleluya! Kwina migongo imingi. Womba kwithwa utega ndugu atano nyakwe, ugatega aro nyakwe, ugatega abagu, ugatega kinya naria ugurene kana naria uguri, kana naria umite, ugatega ukona batina utethio bwaku, lakini Mwathani Murungu ekwira atiri, ukarokira ndene ya uturo bwaku. Gitumi kwina antu a kuthuranira, kwina antu a kubangania niuntu bwa uturo bwaku, kwina antu a kubangania niuntu bwa maisha jaku kenda jomba ukara bwega. Womba kwithwa uthomire, urakinya university, uragwata certificate ciaku na utona ngugi, ukaigerera njara, ukaigua ugua, wone joka utabati guciarwa nthigurune iji. Mwathani Murungu ena mubango na certificate yaku iu inio wikite gwaku. Mwathani Murungu ena mubango na mibango iria yonthe uturo ubangite. Womba kwithwa kinya uhatura mpao cia gwaka. Igita rigakinya, antu bakeja kinya kuromba mpao ciaku, indi batikuriaga. Ndikwira cinenkane ki Mwathani Murungu, ukathugania, ugatonywa i kirundu kia ugwa, wone yoka utikarwaka. Mwathani Murungu ena mubango nagwe. Bibilia ikauga bwega ikauga atiri, Jeremaya areerwa, "Ita ukauge nteto cionthe iria nani ngakwaa." Icio ugeeta kuuga, weeta kuroreria nthiguru yonthe, nagwe ndenda ukwira ugeeta guntu gukuraja. Inkwona mirango eku ikiruguka, mirango e ngugi ikiruguka, inkwona ugiukira wa mwini wa migongo, inkwona ugiukira wa muntu ukurombaira antu babajitue na bakoora, inkwona ugiukira gukurukira kurega ugua ndene ya uturo bwaku, nagwe Mwathani Murungu agakutharima. Itikia aki Mwathani Murungu agwite uguene. Utura kanisene. Nwigagua kwina indi utinaga. Narua ndikwira amini, itikia aki, itikia Murungu aki. Mwire Mwathani Murungu, ndenda ungwata njara. Mwathani Murungu, ndenda umbukiria. Mwathani Murungu, ndenda untumira. Womba kwithwa antu bagutega kinya bantu nabo bakona uti kithomo. Mwathani Murungu augaga, "Ngatumira gintu kiria giti bata, kenda kiumba kugia giconorithia kiria ki bata." Kwina antu babaingi bagatetheka niuntu bwaku. Kwina antu babaingi bagatetheka niuntu bwa uturo bwaku. Mwendwa wakwa, ndi ndenda unenkane uturo bwaku ki Mwathani Murungu. Womba kwithwa uturitie utionoki, nontu nutegaa antu benu kana baria betaa kanisene bagagwikira ugua, ukona yoka utiumba kurikia wonokio. Ugatega muntu ungi, itikia aki Murungu narua akwonokie. Itikia Murungu aki akugwate njara. Twari bathuku nkuruki ya ugwe. Nilikuwa ndari umuthuku nkuruki ya ugwe. Uguo guciona. Cinenkane ki Mwathani Murungu. Mwire Mwathani Murungu, narua ndenda ungwata njara ikwa, mbonokia. Na Mwathani Murungu agagutethia. Twitite kuromba. Ndienda wirekerie njarene cia Mwathani Murungu. Ndienda wira Mwathani Murungu kuuma narua, ndikuua ruteto rwaku. Murungu, ndenda ungarura. Ndenda ugarura life yakwa. Kirundu kia ugua ndi ukirega nandi ndene ya uturo bwakwa. Na Mwathani Murungu agakutharima. Uria au uri, ndiromba uringithie TV. Kana uturie maruo au uri, na gintu kionthe kiria giguchumburaga, wire Mwathani Murungu agutethie. Inga metho jaku. Mwathani Murungu, inkuromba niuntu bwa mwendwa uju, mwendwa uju uri mbere metho jaku, muthamaki umwega. Numwije na nwije kwinyirika kwawe. Nwije ugua bunthe buria Mwathani Murungu butonyethetue muntu nkoma ndene uturo bwa muthamaki umwega. Mwathani Murungu, bamwe baragwatwa ni ugua barugania kinya kwirita mwoyo. Nethiritwe kinya bao mwainyirikite, aigua ugua kinya bwa kwita mbeca ciawe ari makairi Mwathani. Naigitue ugua Mwathani Murungu bwa kwambiria biachara ewe iria ambiritie na irathira. Nandi Mwathani Murungu nontu nwamwije kuma kiumo kiawe. Nwamwije Mwathani Murungu kuma mwambirio jwawe Kristo mwega. Inkuromba ndi mbere metho jaku, ndi nthumba yaku Mwathani o kiao. Nkirugura murango jwa itharimo ndene ya uturo wa Mwathani o kiao. Kamutharime Jesu, murugure mirango ndene ya ritwa ria Jesu Kristo. Ndikurega irundu bionthe bia mbajua ndene ya uturo bwawe. Ndikurega irundu bionthe bia morogi na moga ndene ya uturo bwawe. Irundu bionthe bituma devil worshippers, ndio birega nandi ndene ya ritwa ria Jesu Kristo. Ndene ya uturo bwa Mwathani o kiao. Mwonekanire, mwaramirie mianka, nikenda akauga wi Murungu. Nontu gwe ni ugwe wagirite. Uri o antu au uu, na nukwenda unenkane uturo bwaku ki Mwathani Murungu. Uga, "Mwathani Murungu, ndikwija kiri ugwe, na kwinyia ukwing'enene nkoro ekwa. Inkwirira wiyia bwa nkoro yakwa. Mwathani, ndekera. Theria nkoro yakwa. Theria uturo bwakwa. Rugura mirango yakwa. Njira ciakwa cionthe iruguke. Mpa ngugi, Mwathani, niuntu gwe ni ugwagirite. Kirundu gia nkoma, kuuma narua ndi ukurega. Kirundu kia ugua, kuuma narua ndi ukurega. Ndene ritwa ria Jesu Kristo." Ibwega. Ira Mwathani ibwega. Mwire ibwega, nontu agutethia. Ndene ritwa ria Jesu Kristo, tukoroma na twetikia. Uga amen. Ibwega, Murungu akutharime, na akuthie mantu jamega mono, na wendere gutura wi ndene nyomba Mwathani Murungu. Kethira utireta kanisene, chithurire kanisa eku imwe iria ugetaga. Na Mwathani Murungu akathia mantu jamega ndene ya uturo bwaku. Utikara ucoka kurira kairi, utikara ucoka kwinyirika kairi. Mwathani Murungu arogwata gwite nagwe ndene ya ritwa ria Jesu Kristo. Tharimwa.